Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijja uggwá hás video loi aiccí, ze video niki bái bárar request somade bana zar, zebábe niki fusár goijjé mane, could you please make a video on how to do Rohingya writing on computer and other devices for your next video? Inde mane bái ibe fusár goijjé de, yáni keéngori computer mazé Rohingya zuban ziyán asé yíanoré lekíbo. Tóile aijjar video mazé yían saiyum. Tóile añára hás gorí saiyum de how to write Rohingya zuban in Microsoft Office. Yáni computer mazé uggwá Microsoft Office hoó, beci computer mazé asé. Tóile Microsoft Office or mazé keéngori lekíbo yían saiyum hás gorí Windows 10 or mazé. Tóile onora yían ziyán dekór yían óilde uggwá Microsoft Office or PowerPoint buli hoó, tóile ibár mazé dekór de onora. Tóile endilla Microsoft or mazé keéngori añára Rohingya zuban asé de yíanoré lekíbo yían saiyum hás gorí Windows 10 or mazé. Zehón añí ehón estemal gorí diba Windows 10 de tolla buli, mane añí Windows 10 or mazé keéngori giya goríbo yían deháiyum, mane process beci sá eddoilla oinno oinno Windows or mazé, mane onora zodi Windows 7, Windows 8 endilla Windows 8.2 estemal goró de dekíle onora mane eddoilla process gorí fariba. Tóile héndilla Rohingya zuban Microsoft Office or mazé lekíballa buli aró añárattu foila cúrur mazé ki gorá foribó hoilé add Arabic keyboard, yáni añárattu Arabic keyboard ore add gorá foribó, yáni yar Arabic keyboard ore ana foribó. Tóile keyboard hoóde ki hoilé, mane keyboard hoóde endilla ekkán giya ziyán añárar computer mazé asé yíanoré keyboard buli hoó. Tóile endilla keyboard hardware or mazé añárattu keyboard add gorá foribó. Tóile keyboard add goitté ki gorá foribó hoilé, añárattu yían mazé, ziyán mazé search asé, yían mazé zaiyóre, onora ziyán search dekór, yían mazé añára setting lekíyum, SE. Tóile setting lekíle montor onora dekór ere bout ziyán asé setting, ei yíanor mazé sibiba. Tóile setting yíanor mazé sibile montor endilla ekkán aibó, endilla aile montor héçe bout choice ókkol asé. Tóile onora héçe basiba de ziba niki time and language buli hoi asé, ibare onora basiba. Tóile time and language ibare mazé sibile montor endilla ekkán aibó. Tóile endilla aile montor héçe onora dhakottu dekór de, bañtir dhakottu héçe date and time, region, language and speech. Tóile añára language ziba asé ibar mazé sibiyum. Tóile language ziba asé ibar mazé sibile montor héçe endilla ekkán abar aibó. Tóile dhakottu ziyán gom de dhakottu dola gorí asé, yíanor mazé endilla aibó, héçe onora bout dhoilla language dekór, yáni zuban, báca dekór. Tóile héçe asé de English Canada asé, English United States asé, ar endilla Myanmar asé, ziba niki añárar Bormar báca asé iba, ar endilla héçe lamattú onora Arobiyo dekór. Tóile añí agottú setting gorí raikké de tolla añár héçe Arobi endilla asé de, ar endilla Myanmar yo asé de. Tóile onora endilla setting goijjé na de, tóile onorattu iín yían mazé no táibo. Tóile iín yían mazé aníbolla, add goríbolla añárattu hoçé za foribó hoilé, héçe ottú ekkán ziba plus sign diyaró add a preferred language buli hoi asé de, ibar mazé sibiba. Tóile ibar mazé sibile montor héçe zedún báca, yáni language ókkol asé, iín beggún héçe lamattú ai zaibogói. Tóile onora entú basi aró onora ziba lager iba diba. Tóile mesal héçe Myanmar asé, Myanmar tu already diya asé, no diyum. Tóile onorattu diya foredde Arabic keyboard, añárattu lagedde Rohingya zubanoré lekíbolla añárattu Arabic keyboard ore lager. Tóile hétolla Arabic keyboard onora yían mazé tuli aró Arabic endilla lekí loi fariba. Héçe zeduggún Arabic asé, beggún aigiyói, mesal Arabic Algeria, Arabic Bahrain, Arabic Egypt, Arabic Iraq, Arabic Jordan, Arabic Kuwait, mane zedún Arab decór giya asé, hín beggún aigiyói. Tóile añárattu tuwa foredde Arabic Saudi Arabia. Tóile Saudi Arabia yían onora no dekódde kiyólla hoilé añí already add gorí di de hétolla buli aró. Tóile onora zodi add goitté mone hoilé yían mazé sibile montor onora héçe next aibó. Tóile añí onorare mesalor torore añí uggwá báca, zuban giya gorí aró dahái, añí Indonesia diyum. Bahasa Indonesia. Tóile Bahasa lekí montor Bahasa Indonesia ottú aigiyói, añáttu Bahasa Indonesia keyboard añáttu add goitté mone hoór. Tóile onorattu add gorá foribó de Arabic. Kiyólla añárattu Rohingya zubanoré lekíbolla Arabic keyboard ore laibo de. Tóile yían onorare process dahái de keéngori add goríbo de híyan. Kiyólla hoilé añáttu Arabic already add goijjá asé de hétolla buli aró. Tóile Indonesia, Bahasa Indonesia somode ibar mazé uggwá sib dile montor héçe lamattú next edde cancel aiccé. Tóile añí next or mazé sibiyum. Tóile next or mazé sibile montor endilla ekkán aibó. Tóile onora ibar mazé onora kessú no gorí aró ene héddur mazé install goille montor ói zaibogói. Tóile install goille montor yá mane Bahasa Indonesia yían mazé ai zargói. Zeçé foila mane English Canada accíl, English United States, Myanmar ar Arabic accíl. Tóile héçe ehón giya aigiyói. Bahasa Indonesia yó mane install ói zargói. Tóile install óite time laibo, tóile añí hétun mani boi no tákiyum. Tóile onora endilla gorí process gorí, endilla Arabic keyboard ziyán asé híyan onora add gorí fariba. Tóile añí ibá ehón cancel gorí di felaiyum. Remove. Tóile endilla gorí onora keyboard, Arabic keyboard ziyán asé híyan add gorí fariba. Tóile híyar baade 2 lombor mazé ham óiye de añárattu download Rohingya font. Tóile Rohingyar font zibá asé ibá añárattu download gora foribo. Tóile Rohingya font download goitte añárattu ziyán link onora dekór, ede link iyanor mazé añárattu za foribo. Onora link iyan video r lamattu description or mazé lot faiba. Tóile añára link iyanor mazé sibi sai. Tóile link iyanor mazé sibile montor endilla ekkán aibo. Tóile héçe bútore ede onora ziyán gomade dagutu dekór, download Rohingya Guaya Lekha Nourish buli hé asé, ei ibá download goriba. Toi iyanor mazé dile montor onora engori sibile montor download, automatic endilla download óibo. Tóile onorattu ziyán mazé save goitte mone hoór, iyanor mazé zagagan basi aró save goriba. Tóile añí save goitte mone hoór de iyanor mazé save goriyum. Tóile save mari diyum. Tóile ibá save ói giyói. Tóile añí ede zai aró, añár file or mazé zai aró, ibá hoddúr mazé save goijjí de híyan mazé zai aró tuaiyum. Tóile añí ibá save goijjí de data i mazé. Tóile ede onora aigiyói de dekór. Tóile ibá óiye de Rohingya Guaya Lekha Nourish. Tóile híbar mazé dui motto sibile montor endilla eggúa aibo. Tóile dui motto sibile montor zibá héçe bútore font accíl, ibá aiccé. Tóile híbar mazé abbar dui motto sibiyum. Abbar dui motto sibile montor endilla ekkán surface onorar muntu aibo. Tóile héçe ebbe ottu ede diyan leká dekór, ekkán óiye de print ar ekkán óiye de install. Tóile onora install mazé sibi diba. Tóile install mazé sibi dile montor ibá install goijjá ói giyói. Tóile añárattu font install goijjá ói giyói. Tóile ziyán diyan step accíl yián óiye, ekkán óiye de keyboard bodoli, add goijjí, híyar baade añára font ó download goijjí, baade yián close gorí felaiyum. Tóile yar baade ehón añára saiyum de kiyán hoilé, ya añára keéngorí Microsoft Office or mazé lekíyum yián saiyum. Tóile onorá keyboard add gorí baade onorá arekkán ciz dahái. Onorá zodi keyboard add goijjó de dekíle ede lamattu endilla aibo ya. Yar mazé ziyán English dekór onorá, yar mazé sibile montor endilla aibo. Ede ki ki zoban asé ziyán onorár muntu aibo. Tóile English Canada accíl, English United States asé, ar endilla Burmese, Myanmar asé, ede uggúa Arabic ain asé. Tóile iín óiye de añí ziín ode keyboard add goijjí, híin yar mazé sairó asé. Tóile onorá zodi add goille montor ede endilla aibo. Tóile ede zodi no aiyé de dekíle buziba de ken onorá keyboard add gora sóiyi no. Tóile ehón saiyum de keéngorí lekí fariyum yián saiyum. Tóile onorá dekór ede añí lekí de asé, iín ziín onorá leká leká dekór, iín óiye de Rohingya zuban leká, iín Microsoft Office Word or mazé lekí de. Tóile añára ehón añára nize keéngorí lekí fariyum yián saiyum. Tóile añára héndilla noiya uggúa Microsoft Word kúliyum. Tóile Microsoft Word kúlile montor endilla ekkán aibo. Tóile endilla aile montor añárattu foila cúrut ki gora foribo hoilé, keyboard bodola foribo ya. Keyboard foila add goijjí ya change gorim de. Foila add goijjí mani keyboard ainní ana, baade ya change gorim mani bodola foribo. Tóile ehón asé de English, añárattu English ottu Arabi mazé bodoli diya foribo. Tóile English ottu Arabi mazé bodoli dile montor ede Arabi asé, añára ibar mazé sibi dim. Tóile añárar keyboard Arabi ói giyói. Tóile añára zodi keyboard side ot dekíle, on screen keyboard ziyán asé, yián side ot dekíle, ede onorá Arabi hórof ókkol dekíba. Tóile iín óiye de Arabi hórof ókkol. Tóile añára keyboard yián side ot bon goríyum. Ar ekkán ham asé, ki goríyum de hoilé, ya keyboard change gorí di. Tóile híyar baade añárattu gom átottú de baá átottú bodoli diya foribo. Misal, English ziín asé híin baá átottú gom átot dhikká lekí za. Tóile Arabi zibá asé íba gom átottú baá átot dhikká lekí za. Tóile hétolla buli añárattu age bodoli diya foribo. Tóile onorá ede dekór de diyan, yián óiye de baá átottú gom átot dhikká, e kulottu dile montor, e kulorgán dile montor ói zaibo goi de mani gom átottú baá átot dhikká. Tóile onorá dekór ibá ede zibá asé íba e kula aigiyé goi. Ar e kula sibi sai. Tóile e kula aigiyé goi, mani baá átor dhákottú aigiyé goi. Tóile dhákottú sibi montor gom átor dhákottú aigiyé goi. Tóile híyar baade yián gom átor dhákottú gorí di baade añára zibá font download goijjí, zibá Rohingya Guaya Lekha buli hoi font download goijjí, íba tuaiyum ede. Íba tuaite yián mazé onorá zaile montor ede ekkán kuinna dekór de, kuinna mazé sibile montor ede zedún font asé, iín beggún aái zaibo goi. Tóile onorá ki gura guri leká dekór, onorá Rohingya Guaya Lekha buli hoi, e Rohingya Guaya Lekha mazé añára sibi dim. Tóile Rohingya Guaya Lekha mazé sibi di baade añára e keyboard, añárar on screen keyboard ziyán asé, híyan aníyum. Tóile híyan aní baade añára leká cúru gorí fariyum. Tóile mesal leká cúru goríle añára ziyán sibi yían eçé uri zaibói. Tóile añí font ikkín download gorí di, dhoóñr gorí di, táki onora dekí faro fán. Tóile onora yá dekór, eçé Rohingya leká uçér. Tóile añí ziyán sibi yían, eçé Rohingya leká uçér. Tóile onora dekór. Tóile éilla gorí añára Rohingya leká lekí fariyum. Toi acá gorí onora video faida ola faiyo, ar video onorattu cúndor lage, onorattu zodi video faida faida cúndor lage, zodi onora video re beci ttu beci share goittó no fariba, táki dusra zone naki faida hásil gorí fare. Toi onora loiyum samner video mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.